ନମସ୍କାର, କେମିତି ଅଛନ୍ତି? ଏହାକୁ ଆମେ ଇଂଲିଶରେ କହିବା, "Hello, how are you?" Next ହେଉଛି, ଭଲ ଚାଲିଛି। ଏହାକୁ ଆମେ ଇଂଲିଶରେ କହିବା, "Is everything going well?" "Is everything going well?" କହିଥାନ୍ତି। ଆଜି ଦିନଟି କେମିତି ଥିଲା? "How was your day?" "How was your day?" କୁହାଯାଏ। ନେକ୍ସଟ ହେଉଛି, ବହୁତ ଦିନ ପରେ ଦେଖା ହେଲା। "Long time no see." "Long time no see" କହିଥାନ୍ତି। ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖି ଖୁସି ଲାଗିଲା। "Glad to see you." "Glad to see you" କୁହାଯାଏ। ନେକ୍ସଟ ହେଉଛି, ଘରେ ସମସ୍ତେ କେମିତି ଅଛନ୍ତି? "How is everyone at home?" "How is everyone at home?" କୁହାଯାଏ। ନୂଆ କଣ ଚାଲିଛି? "What's new?" "What's new?" କହିଥାନ୍ତି ଆମେ ଇଂଲିଶରେ। ନେକ୍ସଟ ହେଉଛି, ଆପଣ କେଉଁଠି ରୁହନ୍ତି? "Where do you live?" "Where do you live?" କୁହାଯାଏ। ନେକ୍ସଟ ହେଉଛି, ଆପଣ କଣ କରନ୍ତି? "What do you do?" "What do you do?" କହିଥାନ୍ତି ଆମେ ଇଂଲିଶରେ। ଆପଣଙ୍କ ସହ ଦେଖା କରି ଭଲ ଲାଗିଲା। "It was nice meeting you." "It was nice meeting you" କହିଥାନ୍ତି। ଆପଣ ଏଠାକୁ ପ୍ରଥମ ଥର ଆସିଛନ୍ତି? "Are you here for the first time?" "Are you here for the first time?" ଆୟୋଜନ ବହୁତ ଭଲ ହୋଇଛି। "The arrangement is very good." "The arrangement is very good." ଆପଣ କାହା ପାଖକୁ ଆସିଛନ୍ତି? "From whose side are you here?" "From whose side are you here?" କୁହାଯାଏ। ଖାଦ୍ୟ ବହୁତ ସ୍ୱାଦିଷ୍ଟ। "The food is very delicious." "The food is very delicious." ଆପଣ କିଛି ପିଇବାକୁ ଚାହିଁବେ? "Would you like something to drink?" "Would you like something to drink?" ଏଠାରେ ବହୁତ ଭିଡ଼ ଅଛି। "It's very crowded here." "It's very crowded here" କହିଥାନ୍ତି। ଆପଣ ଏହି ଗୀତଟି ପସନ୍ଦ କରନ୍ତି? "Do you like this song?" "Do you like this song?" ଚାଲନ୍ତୁ ଫଟୋ ଉଠେଇବା। "Let's take a photo." "Let's take a photo" କହିଥାନ୍ତି। ଆପଣ କେତେବେଳେ ଆସିଲେ? "When did you arrive?" "When did you arrive?" କୁହାଯାଏ। ଏହା ଏକ ସୁନ୍ଦର party. "This is a lovely party." "This is a lovely party" କହିଥାନ୍ତି। ଆପଣ କଣ ଖାଇବାକୁ ପସନ୍ଦ କରିବେ? "What would you like to eat?" "What would you like to eat?" ଆପଣ ଶାକାହାରୀ ନା ମାଂସାହାରୀ? "Are you vegetarian or non vegetarian?" Next ହେଉଛି, ମୁଁ ମିଠା ଖାଇବାକୁ ବହୁତ ଭଲ ପାଏ। "I love eating sweet." "I love eating sweet" କହିଥାନ୍ତି। ନେକ୍ସଟ ହେଉଛି, ମତେ ଥଣ୍ଡା ପାଣି ଦରକାର। "I need cold water." "I need cold water" କୁହାଯାଏ। ଏହା ବହୁତ ରାଗ ଅଛି। "This is very spicy." "This is very spicy." ଲୁଣ ଟିକେ କମ୍ ଅଛି। "There is a little less salt." "There is a little less salt." ନା, ମୋ ପାଇଁ ଏତିକି ଯଥେଷ୍ଟ। "No, this is enough for me." "No, this is enough for me." ମୁଁ ପୁରା ପେଟ ଭରି ଖାଇଦେଲି। "I am completely full." "I am completely full." ଆଉ ଟିକେ ନିଅନ୍ତୁ। "Have a little more." "Have a little more" କହିଥାନ୍ତି। ରୋଷେଇ କିଏ କରିଛି? "Who cooked this?" "Who cooked this?" କୁହାଯାଏ। ନେକ୍ସଟ ହେଉଛି, ଆସନ୍ତା ରବିବାର ଆପଣ ଫ୍ରି ଅଛନ୍ତି କି? "Are you free next Sunday?" "Are you free next Sunday?" ଚାଲନ୍ତୁ ବାହାରକୁ ବୁଲିବାକୁ ଯିବା। "Let's go for a trip a outing." "Let's go for a trip" କହିଥାନ୍ତି। ଆପଣ କେଉଁଠି ଦେଖା ହେବେ? "Where shall we meet?" "Where shall we meet?" କୁହାଯାଏ। ମତେ ଠିକଣା ପଠାଇ ଦିଅ। "Send me the address." "Send me the address" କହିଥାନ୍ତି। ସମୟରେ ପହଞ୍ଚିଯିବେ। "Reach on time." "Reach on time" କୁହାଯାଏ। ନେକ୍ସଟ ହେଉଛି, ଆଜି ସନ୍ଧ୍ୟାରେ କଣ ପ୍ଲାନ୍ ଅଛି? "What is the plan for this evening?" "What is the plan for this evening?" ମୁଁ ତୁମ ପାଇଁ ଅପେକ୍ଷା କରିଛି। "I am waiting for you." "I am waiting for you" କୁହାଯାଏ। ନେକ୍ସଟ ହେଉଛି, ଆମେ ସିନେମା ଦେଖିବାକୁ ଯିବା କି? "Shall we go to the watch movie?" "Shall we go to the watch movie?" କୁହାଯାଏ। ଆଜି ପାଗ ବହୁତ ଭଲ ଅଛି। "The weather is very good today." "The weather is very good today" କୁହାଯାଏ। ମୁଁ ତୁମକୁ ସେଠାରେ ଭେଟିବି। "I will meet you there." "I will meet you there" କୁହାଯାଏ। ଏହି ଶାଢ଼ୀର ଦାମ କେତେ? "How much does this saree cost?" "How much does this saree cost?" କୁହାଯାଏ। କିଛି ଡିସକାଉଣ୍ଟ ମିଳିବ କି? Can I get some discount? Can I get some discount? ଏହାର ଅନ୍ୟ ରଙ୍ଗ ଅଛି କି? Do you have other colour of this? Do you have other colour of this କୁହାଯାଏ। ଏହା ମୋତେ ଫିଟିଂ ହେଉନାହିଁ। This is not fitting me. This is not fitting me କୁହାଯାଏ। ଏହା ଖୁବ୍ ମହଙ୍ଗା। This is very expensive. This is very expensive କହିଥାନ୍ତି। ନେକ୍ସଟ ହେଉଛି, ମତେ ଏକ ବଡ଼ ସାଇଜ ଦରକାର। I need a large size. I need a large size କହିଥାନ୍ତି। ଆପଣ କାର୍ଡ ପେମେଣ୍ଟ ନିଅନ୍ତି କି? Do you accept card payment? Do you accept card payment କହିଥାନ୍ତି। ମୁଁ ଖାଲି ଦେଖୁଛି। I am just looking. I am just looking କୁହାଯାଏ। ନେକ୍ସଟ ହେଉଛି, ଏହା ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଦେଖାଯାଉଛି। This looks very beautiful. This looks very beautiful କୁହାଯାଏ। ପ୍ୟାକ୍ କରିଦିଅନ୍ତୁ। Please pack it. Please pack it କହିଥାନ୍ତି। ନେକ୍ସଟ ହେଉଛି, ଆପଣ ଏଠାରେ କେତେ ଦିନ ହେଲା କାମ କରୁଛନ୍ତି? How long have you been working here? How long have you been working here କୁହାଯାଏ। ଆମେ ପରେ କଥା ହୋଇପାରିବା କି? Can we talk later? Can we talk later କୁହାଯାଏ। ଆପଣଙ୍କ ସାହାଯ୍ୟ ପାଇଁ ଧନ୍ୟବାଦ। Thanks for your help. Thanks for your help କହିଥାନ୍ତି। ମୁଁ ଏହା ବୁଝିପାରୁନି। I don't understand this. I don't understand this କୁହାଯାଏ। ନେକ୍ସଟ ହେଉଛି, ଆଜି ମୋର ଡେରି ହୋଇଗଲା। I got late today. I got late today କହିଥାନ୍ତି। ନେକ୍ସଟ ହେଉଛି, ମୁଁ ଛୁଟିରେ ଯାଉଛି। I am going on leave. I am going on leave କୁହାଯାଏ। ଯଦି ଆମେ କହିବା କି ମିଟିଂ କେତେବେଳେ ଆରମ୍ଭ ହେବ? When will the meeting start? When will the meeting start କୁହାଯାଏ। ଆପଣ ଫୋନ ନମ୍ବର ମିଳିପାରିବ କି? Can I get your phone number? Can I get your phone number କୁହାଯାଏ। ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଇମେଲ କରିଦେବି। I will email you. I will email you କହିଥାନ୍ତି। ଯଦି ଆମେ କାହାକୁ କହୁଛନ୍ତି ଭଲ କାମ କରୁଛନ୍ତି, good job, good job କହିପାରିବା। ନେକ୍ସଟ ହେଉଛି, ଶୀଘ୍ର ରେଡି ହୋଇଯାଅ। Get ready quickly. Get ready quickly କହିଥାନ୍ତି। ଯଦି ଆମେ କାହାକୁ କହୁଛନ୍ତି ତୁମର ପାଠପଢା କେମିତି ଚାଲିଛି? How are your studies going? How are your studies going କୁହାଯାଆନ୍ତି। ପାଟି କର ନାହିଁ। Don't make noise. Don't make noise କହିଥାନ୍ତି। ତୁମ ଖାଇବା ସରିଗଲାଣି କି? Have you finished eating? Have you finished eating କହିଥାନ୍ତି। ମୋ ସହିତ ଆସ। Come with me. Come with me କୁହାଯାଏ। ଖେଳନା ସବୁ ସଜାଡ଼ି ରଖ। Keep the toys organized. Keep the toys organized କହିଥାନ୍ତି। ଟିଭି ବନ୍ଦ କର। Turn off the TV. Turn off the TV କହିଥାନ୍ତି। ବଡ଼ମାନଙ୍କୁ ସମ୍ମାନ ଦିଅ। Respect your elders. Respect your elders କୁହାଯାଏ। ନେକ୍ସଟ ହେଉଛି, ମିଛ କୁହନି। Don't lie. Don't lie କହିଥାନ୍ତି। ଯଦି ଆମେ କହୁଛନ୍ତି ଭଲ ପିଲା ହୋଇ ରୁହ, be a good child. Be a good child କୁହାଯାଏ। ନେକ୍ସଟ ହେଉଛି, ଆପଣ କେଉଁ ସ୍ଥାନ ଭ୍ରମଣ କରିବାକୁ ଭଲ ପାଆନ୍ତି? Which place do you like to travel? Which place do you like to travel କହିଥାନ୍ତି। ଆପଣଙ୍କ ପ୍ରିୟ ସିନେମା କଣ? What is your favourite movie? What is your favourite movie କହିଥାନ୍ତି। ମୁଁ ବହି ପଢିବାକୁ ଭଲ ପାଏ। I love reading book. I love reading book କୁହାଯାଏ। ଆଜି ବହୁତ ଗରମ ହେଉଛି। It is very hot today. It is very hot today କୁହାଯାଏ। ବର୍ଷା ହେବାର ସମ୍ଭାବନା ଅଛି। There is a chance of rain. There is a chance of rain କହିଥାନ୍ତି। ଆପଣ ଖେଳ ଦେଖନ୍ତି କି? Do you watch sports? Do you watch sports କୁହାଯାଏ। ମତେ ଗୀତ ଶୁଣିବାକୁ ପସନ୍ଦ। I like listening to music. I like listening to music କୁହାଯାଏ। ନେକ୍ସଟ ହେଉଛି, ଆପଣ ଗାଡ଼ି ଚଳାଇ ଜାଣନ୍ତି କି? Do you know how to drive? Do you know how to drive କୁହାଯାଏ। ଯଦି ଆମେ କାହାକୁ କହୁଛନ୍ତି ଏଇ ରାସ୍ତାଟି କୁଆଡେ ଯାଇଛି? Where does this road go? Where does this road go କୁହାଯାଏ। ମୁଁ ଭୁଲ ରାସ୍ତାରେ ଆସିଗଲି। I came the wrong way. I came the wrong way କହିଥାନ୍ତି। ନେକ୍ସଟ ହେଉଛି, ଆପଣ କଣ ଲାଗୁଛି? What do you think? What do you think କହିଥାନ୍ତି। ଯଦି ଆମେ କହୁଛନ୍ତି ମୁଁ କଣ କରିବି? What should I do? What should I do କହିଥାନ୍ତି। ଏହା ଠିକ କି ଭୁଲ? Is this right or wrong? Is this right or wrong କୁହାଯାଏ। ମତେ ପରାମର୍ଶ ଦିଅନ୍ତୁ। Give me some advice. Give me some advice କହିଥାନ୍ତି। ନେକ୍ସଟ ହେଉଛି, ମୁଁ ଆପଣଙ୍କ ସହ ସହମତ। I agree with you. I agree with you କହିଥାନ୍ତି। ମୁଁ ଏହି ବିଷୟରେ ଚିନ୍ତା କରିବି। I will think about it. I will think about it କୁହାଯାଏ। ଆପଣ କାହିଁକି ଏମିତି କହିଲେ? Why did you say that? Why did you say that କୁହାଯାଏ। ମୁଁ ଚେଷ୍ଟା କରିବି। I will try. I will try କୁହାଯାଏ। ହୋଇପାରେ, ଏହାକୁ ଆମେ ଇଂଲିଶରେ ଦି ପ୍ରକାର ଭାବରେ କହିପାରିବା। Maybe or it's possible ଆମେ କହିଥାନ୍ତି। ନେକ୍ସଟ ହେଉଛି, କଦାପି ନୁହେଁ। ଏହାକୁ ମଧ୍ୟ ଆମେ ଦିଟା ପ୍ରକାର ଭାବରେ କହିପାରିବା। ନେଭର, not at all କହିଥାନ୍ତି। ମତେ ଏବେ ଯିବାକୁ ପଡିବ। I have to go now. I have to go now କହିଥାନ୍ତି। ଆପଣଙ୍କ ସହ କଥା ହୋଇ ଖୁସି ଲାଗିଲା। It was nice talking to you. It was nice talking to you କୁହାଯାଏ। ନିଜର ଯତ୍ନ ନିଅନ୍ତୁ। Take care of yourself. Take care of yourself କୁହାଯାଏ। ସମ୍ପର୍କରେ ରହିବେ। Keep in touch. Keep in touch କହିଥାନ୍ତି। ଆଉ ଥରେ ଦେଖା ହେବା। See you again. See you again କହିଥାନ୍ତି। ନେକ୍ସଟ ହେଉଛି, ଆପଣ ଦିନଟି ଶୁଭ ହେଉ। Have a good day. Have a good day କହିଥାନ୍ତି। ନେକ୍ସଟ ହେଉଛି, ମୁଁ ପରେ କଥା ହେବି। I will talk later. I will talk later କହିଥାନ୍ତି। ନେକ୍ସଟ ହେଉଛି, ଘରକୁ ଆସନ୍ତୁ। Come home. Come home କହିଥାନ୍ତି।